Bakso aci sambal doer, sumpah aku kangen banget sama makanan satu ini. Semenjak pindah ke Banjarmasin susah banget yang namanya cari bakso aci. Tapi untungnya pas banget paket bakso aci aku sampai. Dan karena udah gak sabar langsung aja kita masak bakso aci. By the way jangan salpok karena ini aku langsung masak 2 bungkus. Isinya udah komplit, ada bakso acinya, bumbu tabur, bumbu sambelnya juga kayak gini. Oh ya, ini aku juga tambahkan telur supaya lebih nikmat. Oh ya, ini juga ada isian pangsit juga. Pokoknya udah komplit, tinggal cemplung-cemplung aja. Dan ini kalau udah mateng langsung kita sajikan. Jangan lupa pakai jeruk limau, ini udah ada di isiannya ya. Terus taburkan pilus cikurnya. Udah deh, tinggal kita santap aja. Nih aku sampai nagih guys. Tuh mantep banget lah pokoknya, approve. Terus ini malam-malam suami aku juga ikutan bikin bakso acinya. Gak bisa dia lihat aku makan sendirian. Ya udah segitu dulu dari aku. Thank you for watching. Bye bye.